N'aimez pas le monde, ni ce qui est dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est pas en lui. Parce que tout ce qui est dans le monde, la convoitise de la chair, la convoitise des yeux, l'orgueil de la vie, n'est pas du Père, mais est du monde. Et le monde s'en va, lui et sa convoitise. Mais celui qui fait la volonté de Dieu demeure éternellement. 1 Jean 2, 15-17. Souvenez-vous de vos conducteurs qui vous ont annoncé la parole de Dieu. Et considérant l'issue de leur conduite, imitez leur foi. Hébreux 13, 7. L'histoire de Lot s'achève dans la plus honteuse corruption. Rien ne ressemble davantage à la vie d'un incrédule que celle d'un chrétien qui se laisse attirer par le monde et tout ce qui est dans le monde. Ce triste constat devrait nous inciter à une sainte vigilance pour fuir tout sentier qui entraînerait vers le chemin de Lot. En définitive, que restera-t-il de sa vie? Bien peu de choses, hélas. Il restera Moab et Ben-Ami, qui de génération en génération demeureront les ennemis déclarés du peuple de Dieu. Sans doute de Moab, la grâce infinie de Dieu tirera Ruth, mais il n'appartient qu'à Dieu de tirer le miel du corps du lion. Juge 14, 9. En contraste, la fin de Jacob, Genèse 49 et 50, est comme un soir serein, qui termine un jour d'orage. Mourant, il adora, appuyé sur le bout de son bâton, Hébreux 11, 21. Moïse, avant sa mort, prononça un cantique et bénit les fils d'Israël. Puis, du sommet de Pisga, il regarda le pays que Dieu allait donner à son peuple, Deutéronome 32 à 34. La fin d'Abraham est décrite ainsi dans le livre de Dieu. Il mourut dans une bonne vieillesse, âgé, rassasié de jours. Et il arriva après la mort d'Abraham que Dieu bénit Israël, son fils. Genèse 25, 8, 11. Abraham, Israël, Jacob, Boaz, David, Salomon, Joseph, l'époux de Marie, de laquelle est né Jésus, qui est appelé Christ, Matthieu 1, 16. Glorieuse postérité de celui qui est le Père de tous ceux qui croient. Romains 4, 11. Ces choses ont été écrites pour notre instruction. Romains 15, 4. Et celui qui méprise l'instruction est un fou. Proverbe 1, 7.